Lenga d'Òc viatja un còp de mai e vos menam uèi en Provença Auta, au còr de Gap, dins la carrièra de l'Estampariá. Es aquí que nasquèt la Librariá Occitana, fondada per l'IEO 04 e 05, dins lo sèti ont organizavan de seradas animadas. Prepausa tanben un site en linha emé 3000 referéncias. En 2018, son 700 comandas que partiguèron un pauc de pertot en França, mai tanben en Euròpa, en America e mai en Asia. Benvenguda dins li colissas de l'Espaci Occitan deis Aups. Aqueu luòc davant se vei pus encuei, mai èra una bolanjariá, es a dire que lo fornier aviá laissat son trabau despuei quauques ans, s'èra arrestat, e puei èra restat barrat un moment, donc i aviá pas mau d'umiditat quand l'avèm trobat e que l'avèm crompat, èra dins un estat marrit. E pichon a pichon avèm fach de trabalh nosautres, i a agut un prèst qu'es estat fach auprès de monde, e puei i a eu pereu un emprunt que s'es estat fach a la banca e que s'es acabat i a 2 ans, es a dire qu'a durat 25 ans, e eira siam despuei 2 ans dins nòstres parets, en cò nòstre. E la botica es dubèrta despuei ja mai de 15 ans. A la començança es un pauc, coma dire, empiric, perque n'aviam pas de foncionament, èra léger solament lo monde que passavan. Pichon a pichon, avèm crompat, avèm vendut, e au començament se fasiá solament aquí, dins lo luec de la librariá. E puei, fin finala, avèm agut un projècte de montar un site internet. Es Frederic Di Gallo que se n'es entrevat. Avèm una botica en linha qu'es un site de venta de librariá, onte i avè de libres, de CD, de DVD e mai d'accessòris coma de drapèus, de pegasolets e tot aquò a l'entorn de la cultura occitana. Avèm quasi 3000 referéncias sus lo site e es possible de descurbir lo libre o lo CD sus lo site, de passar comanda en linha e de pagar en linha per carte bleue o per chèc o per virament bancari. E donc lo site marcha pro ben, es a dire que avèm agut, i a 2 ans, una persona que se disiá contractuala, e qu'an dispareissut despuei perque l'Estat nos a copat sus tot l'aspèct, coneissètz lo problèma dins chasca associacion, es parier, donc avèm pus aqueles mejans, e devèm se desbrolhar entre nosautres per faire una dubertura benevòla. Es ce que fau ieu lo mècre, après dinar, veno aquí per reçaupre lo monde, respondre au telefòn e tenir la botica dubèrta. Aquò me pren una mièja ora per jorn, fai donc 3 oras per setmana. Per faire la factura, per faire lo mandadís e tot aquò, per verificar lo pagament. Siam bèc dins l'aiga, e donc es a nosautres de faire, de trobar un moment per venir, donc, coma ieu siáu a la retirada, e donc ai de temps, e veno chasque mècre tenir la botica de 2 oras a pauc près a 4 oras e quart. E autrament, ai un ròtle en defòra que dòno de cors per adultes, e son de monde interessat, que venon aquí trabalhar lo mècres d'après dinar. Donc, assajam de cobrir a pauc près totas las grandas partidas de ce que fa la lenga e de donar au monde d'armas sufisentas per saupre a pauc près de se despatolhar au bot d'un an. Donc, es subretot un cors per començaires. Per lo moment, ai pas agut de monde que son restats 2 ans, e donc ai pas de nivèu de perfeccionament, mai de tot biais, lo monde que vòlon après contunhar pòdon anar au rescontre gapian. Un roman pareissut pereu a l'IEO, alors aquí es un autor aupenc des Autes Aups, d'a costat d'aquí, rèsta a costat de Gap a La Fressinosa, se ditz Pèire Risson, es un roman un pauc esoteric, e se ditz Los Romieus de delà l'aiga, les pèlerins d'au-delà de l'eau. Alors, anem passar un pauc mai vielh, tres libres mai ancians, Quand me breçavan, de Antoine Auguste Thouars, autor aupenc d'Ambrun, e donc son una seguida de fatòrgas, de vielhas chançons, de provèrbes, tot aquò, editat per la Societat d'Estudis des Autes Alpes. Un roman, coma se ditz, alors, non, es un tèxte poetic, mai un pauc, se diriá, un pavat, eh? Germaine Vaton-Ferry, qu'es un auteur de la Valèia de Barcelona, de la Valèia, donc a escrich un poèma que se ditz Poèma gavòt, Benuit. La dominicana bergièra fasiá tres parts de sa preghièra, deinant pregava per los mòrts en cabanas, en purgatòri. Los teniá totes en memòri, chascun deveniá donator, don dau ben de l'oreson qu'escafa tant de tuarts. La Ligosada es pereu escrich en vèrs, mai de 4000 vèrs, e es un afaire completament, coma dire, te dona lo petarire tot lo long, perque, donc, son d'istòrias veraiament dau país. Bon, es escrit dins una lenga, es un escrich patesant, pòu dire. En cas d'aqueu país, les abitants pereus li ofrirèn en present de bien bèus agrafius, mès totes coats. Aquò n'es gaire presentable, lor dissèt lo varlet. Non, n'es pas ben, n'es pas convenable d'ofrir a sa grandor d'agrafius totes coats. Aquí un estudi dau parlar de Sèina, Sèina-les-Aups, pas Sèina d'Amar. Nicolas Quesne, qu'a fach aqueu obratge pareissut a l'Harmattan i a quauques annadas, donc un estudi sus la lenga des Aups de Provença. La botica associativa, dins un país montanhòu coma Gap, fai figura de resisténcia e mai se sollicita totjorn les esfòrts dei benevòus. En mai de son locau e de son site, la librariá es pòrta de referéncia a l'escasença de manifestacions occitanas. Pièi, per atrivar de monde e dinamizar lo luòc, li benevòus, quora lo pòdon, organizon de rescòntres dedicats emé d'autors occitans, coma la Zina, venguda de Niça. Fasèm d'animacions per durbir la librariá, per durbir la cultura occitana au monde. Alora, avèm fach la chausida de faire viure la lenga per d'autors de libres que ven a la librariá per faire de dedicaces e per parlar de lor monde, de lor libre. Belèu es parier per la musica, mai es verai que depuèi quauques mes avèm pus ges de salariats a la librariá, alòrs son en foncionament de benevòles e fai un pauc mens d'animacion. Sèm a de cherchar quauqu'un, un biais de faire ambe un servici civic, per exemple, per faire lo desvolopament de las ventas, per arribar a una autonomia financièra, per pagar un salarié vertadier. Mai bon, es pas ben aisat per lo monde dau libre, que faudriá mai de venta per pagar lo salariat. Alora, la salariat fa de difusion, segur, mai de venta, d'animacion, faire venir de monde, faire de difusion sus de stands e tot aquò, de rescontres ambe d'autors, ambe de musicians, per durbir la cultura. E s'entrava de la librariá cada jorn, quasi. Es pas aisat de faire d'animacion aquí, que Gap es una vila pichona, que es en defòra de centre, de metropòle coma es Ais o Marselha o tot aquò. Mai i a de monde que venon, es totjorn interessant de rescontrar l'autor, de ne'n parlar, e penso qu'a un impacte mediatic per faire conéisser la librariá e per faire montrar que la cultura es encara viva, qu'i a de monde que la parla, qu'i a de libres qu'existon, e i a de monde que dintra dins la librariá, ah, ben, sabo pas que aquí se parla encara l'occitan, que i a de CD, que i a de libres que se fan chasque an. Donc es un biais agradiu de socializar la lenga e de montrar que la cultura es viva. Es tanben un trabalh de democratizacion de la lenga, mème se en fach, ben, n'an pi plen la tèsta, perque son pas de composicions, e voilà, mais bessai que farai un jorn, o plus tard, voilà. Alora, ben, sui estaa convidada l'an passat, ja avant la sortida dau libre per l'Institut de Gap, que m'avia fach rescontrar lo Cabaret Pop, qu'es una pichina sala alternativa de Gap, tot plen simpatica. E donc, e aüra qu'es lo libre sortit e que ieu ai vorgut tornar jugar dins aqueu luec, e ben, èri forçada de tornar venir a l'Espaci Occitan, qu'es una bibliotèca meravilhosa. Enfin, es ver qu'es complicat de venir aquí sensa partir amb lo libre. Es lo mossur que, enfin, lo mossur DJ, de pichin nom, DJ, qu'a degut m'escriure sus internet e un jorn, o de mi mandar la sua publicitat de la libreria, ma en rapòrt que eu avia seguit, que cantavi ja, pensi qu'es quauquarren coma aquò, donc devi dire qu'es per la ret. E après, avèm charrat, sabi pas tròp, me n'avisi plus tròp, en fach, mais après, ai vist aquò, ai degut mandar una crida coma fau de còps, cerqui de luec per mi reçaupre, qu'èra l'idèa d'aqueu espectacle tanben d'anar jugar dins de luec de prestigi. de menar l'occitan, voilà, de lo sortir de la, meme se ieu ai tot lo temps li mans dins la tèrra, perque ai un jardin, ma de sortir un pauc l'occitan dai fèstas popularas de vilatge de païsans e de dire, voilà, es una lenga literària. Voilà. Ben, voilà. Pas mal, non? Ah, super. Ben oui, ieu, lu niçards siam d'a fons embe lo selfie, hein, sabes? Alora, lo mieu travalh es de crear, e vòli dire, coma una trobairitz de pilhar cen que, voilà, cen que pòdi captar a l'entorn, per ne faire, enfin, per li assemblar autrament e ne faire quauquarren de personal, e ma tanben qu'es per tot lo monde, en fach. Alora, lo mieu travalh actual, perque fau tanben de cauas per lo pichon, lo travalh que soi venguda presentar a Gap, es lo libre Cantat d'Azur, que son d'adaptacions parodicas de cançons conoissudi coma, vau pilhar, es pas que me n'avisi pas, ma vau citar lo mai important, que marchon lo mai ben embe lo grand public e qu'es pas, perque canti tot aquò davant de monde que sabon manco que l'occitan existe. Donc i a, per exemple, Hotel California de Eagles que ven Ostau Negresco. I a, ben, Mistrau Ganhant de Renaud Séchan, qu'es estat adaptada per Christian Beuzet dau Mago d'en Castèu, qu'es un grop dau País Niçard. Per exemple, Pantalha un pauc, qu'es Imagine, que marcha tot plen ben tanben. Amy Winehouse, Se'n revirar en l'escur. Una autra cançon que marcha tot plen ben au nivèu de l'umoristic, perque es un espectacle tot plen d'umor e, voilà, burlesc. Es J'aime les filles de Jacques Dutronc, que ven Mi plason lu baudo, voilà, donc, sabi pas, ieu. Mi plason lu baudo d'en Cimier, mi plason lu baudo de Massena, mi plason lu baudo dau Casino. Enfin, disi n'impòrta cen, que vòli dire que pòdi meme faire aquò a Gap, mi plason lu baudo de carrièra de l'Imprimeria, mi plason lu baudo de la montanha qu'es acanta. Donc, son, voilà, son de cançons conoissudas, donc, que mi permete de sortir l'occitan dau sieu mitan abituau. Aluenchat di centres culturaus onte l'occitan es mai viu, l'Espaci Occitan deis Aups relèva una escomesa de toti li jorns emé la sola volontat d'èsser benevòu. Pasmens, li bons retorns e sa visibilitat alargada ié permeton pas de prepausar mai d'activitats e nimai d'emplegar un salariat. A l'ora d'ara, son a esperar de crear una mission de servici civic per de jovents que se voudrián implicar dins la valorizacion de la librariá. E se siatz interessats, li cors de lenga de Miquèu Prat son a gratis a l'escambi d'una adesion a l'IEO 04 05. Aquela adesion permet tanben d'aver una reduccion de 5 de cent dins tota la botiga. Per mai d'infòs, anatz sus espaci-occitan.com.